Hola, ¿qué tal mi gente? Nuevamente DJ El Intimidator en otro nuevo video. Este es un video, mi gente. Esta es mi motora, una 2018 MT-07 Yamaha. En esta ocasión, bueno, del tiempo que pasó hacia acá, le he hecho muchas modificaciones. No vamos a hablar de las modificaciones. Estoy haciendo este video porque me han pedido con un mofle que yo monté, la moflería completa, que esta que yo instalé hace aproximadamente un año, ¿no? Por eso vamos rápido a lo que vinimos a hablar. Esta moflería la monté hace como un año y medio más o menos. Y me han hablado que por qué no hago un video, que cómo ha salido el mofle, si vale la pena. Todavía gente escribiéndome eso privado. Bueno, mi gente, sí vale la pena, para que no tengan que invertir tanto dinero en un mofle de marca de renombre. Ustedes saben, esa marca de nombre que son súper caras. Claro que sí, hay más calidad, pero este es un mofle que, si no recuerdo bien, miren la marca para que lo vean. Si no recuerdo bien, yo pagué por esta moflería $175 completa. Viene desde el frente, de allá, todo completo. Aquí donde va el sensor, trae todos sus springs, como lo ven ahí, todos los brackets, todo trae todo, las agarraderas, todo. Y también trae acá, para que no suene mucho, le pueden poner el baffle, como le dicen, el compresor, ¿no? Para que suene menos. Yo lo tengo todo abierto porque me gusta cómo suena así. Y hablándole de sonido, suena súper excelente ese mofle. Como pueden ver, miren cómo está la moflería. Está excelentemente en condiciones. Perfectamente. Miren, tiene esto, pero eso es de la temperatura, ¿no? Y aquí fue porque yo tengo la protección, el cover que le pongo para que yo la guardo, ¿no? Cuando yo la guardo, se quemó un poco acá. Pero bueno, claro que sí, mi gente. He hecho muchísimas modificaciones ya, pero le voy a hablar en otro video sobre todo lo que he hecho, y en un costo muy bajo, un muy bajo costo. Las modificaciones que he hecho en esta motora, muy bajo costo. He cambiado luces, muchas cosas, pero bueno, en este video estamos hablando de la moflería, mostrándosela nuevamente para que vean. La moflería está en excelentes condiciones y ya tenemos aproximadamente unas casi 3.000 millas de uso. No es mucho, pero no, estamos hablando como unos 4.500 kilómetros más o menos. Bueno, vamos a hacer una prueba de sonido. Vamos a hacer la prueba de sonido. Para que ustedes tengan una idea. Qué belleza. Voy a prender y oigan el sonido. Pónganse audífono o algo para que puedan escuchar el sonido correctamente, porque es difícil. Vamos a ver.
Para mí suena excelente, suena espectacular. Se lo recomiendo por $175. No tienen más que pedir. Bueno, y ahora mismo estaba chequeando en eBay, lo vi en $160. La misma atmósfera. Miren la marca de nuevo. De la marca y trae todo lo que necesitan. Espero que les haya gustado el video y más adelante voy a hacer unos más videos de esta motora, la MT-07 de Yamaha, para hablarle de todas las modificaciones que he hecho en ella sin tener que gastar tanto dinero, sin tener que comprar tantas cosas de compañía. Espero que les haya gustado el video, mi gente. Se me cuidan y nos vemos en otro video. Bye.